adda ko malawag. Ket nagadati. Hindi nakita na nga awan titangatang. Kuna na ket adda ko ma tangatang. Alas, lang niya po Diyos niya. Ket na adda ti tangatang. May kamanungal daw. Ya. May kapat. Hindi nakita na nga adda ko mati. Nga napintas ko na na. Natilubong ka kalbo. Awan tinulmula na. Adda ko ma dagiti bukbukay. Napataulin da dagiti bunga, ikay-kayo kay adda ko ma. So nga nagadda ti bukkayo. May kapat, niya pinagso ni Apo Diyos. Bulan ken bituin, dekorasyon. May kalima. Antoinette, niya pinagso ni Apo Diyos may kalimang aldaw namin. Yan, tumatayag ken dagiti ikan. May kanang. Dahil ikan animal, nagkakarugit ken may ken tao. Okay, hindi naman.